Березовка ламуттала ывыдич тораваты, хупкучаклатын хупкуччот ывыдив торам, ывыдив литература, нянтала куңал иркичакытан бисни энкачан гырбын талада. Тарынян тарак энкачан дылы иркичакла иргичимгал куңал энтеннутун омутту хаҥынаджотты тара куңал эвикагатын байыкар бу нешаваджотты татылгатын иркичимгал тала хоаич тарау кургавотты кучуканачин музей уратчани бисни отчатан хаҥанчатан байыкар бу авикал бу куңалды үчүкайтникан хаадатын гоникан нан хагдылда моттатала хагдылда гурга черелбистала тара ичукайтчата тарах Акулина Акулина Андреевна Тайшина тара Валентина Семеновна Хабаровская тар хагдиңалтан талабис. Нян школа нян ывыдив торам, ывыдив литература хуккутты хагдиңатан бисни Уиндина Платоновна Тарабукина хуккутимга нуңман хо-хо я хейду торлихар хо хейч куңалда нуңман хо чая хватты тара кучакута модокры жүрөрө нуңуннун яватты укчан мачотты бакалта мачотты куңал бонуңман ручоттан кучакылдыла иидатын укчан мачотын или тали хордатын гоникан голдаматникан Аудиторан хупкучумгал унут биставар Балаганчик Алина Гавриловна, Заманова Евгения Ильинична, Имеева Виктория Ивановна, Садовникова Анастасия Ивановна, Новожилова Раиса Ивановна. Тар норта нейду Березовка докбайтукун. Тар итар коңал бонан хуккутчотта бутич яқау нордлатан биваттанар яңалтан дополнительный образование там тали биват тара кружок яв отчоттунут таланан этнокультурный центр бишни илин тала гургавчер Березовка докбайтукунты яқау образование алқар культурали образование алдарах Тарабукин Артем Владимирович, директор, Намун Санкт-Петербург ламодокрин культура хукучаккон, нян нигербен художественный руководитель Севастьянова Александра Юрьевна, Намун Якутскила культура колледжан модокча. И Александра Юрьевна ну тагя диплом алкан, нуңун музыка хуккучумган. Нуңурта ногайч так гургав именно тар культурали ганукан. Торан дулида хейдетатын, икадатын, ням самодеятельность Березовкала хуайч гургавчыр. Тек ялтан чанганна жор тысяча дермер тонган анганна тар депкан мер ангананган даптуканду бисин тар тала хо хоя фестиваль дули яли айч Березовка самодеятельностен яреттен участвовать тетан. И место бу балл бу агдер бу каникан. Ноортон ичуканетан немкар бу немкаритан тек немкаваттел бис тала атанилтын, этанилтын, энтилтын, кутчалтын. Нян таур нибисни Кунгурцева Лена Ивановна Балаганчик Федор Васильевич Нортон рыгрейдилен яватты участвовать чаталлачатты. Нян куңал бу Нортон да хуккучитты. Хэжавда тораваттил бис тала куңал бу хуккутниканыр кучкар бу акжар буда. Hejo, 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 handi, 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 hece gelre, hejo gelre, hekün gelre, hekün gelre, nörgeniken, nörgeniken, hece gelre, hejo gelre, hejo, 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 hejo gelre. hejo gelre. Hejo, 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 hurriya, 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 hande, hande, higa, higa, hejo, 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 харика, ихарика, харика, ихарика, харика, ихатан, ихарика, ихотан, ихагалра, ихагалра, хагайгын, ихагайгын, hejo, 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 hejo. Мундула хоай титалледукун оосеруптуг оосидук эр эйду авсал энтилти атанилти атанилти эргэр а амангалти эргэр немкам немкаангырар немкамжи эйду укчаангырар эвын иммон онна чин нулгаваатчааттивур он бинивур титалла оосидо он биграр маартооливур нян тарах нямхаандули кунгаалбуда хуккут кырар тарах нямхаандули кунгаадолчими ила ай ила канилигуникан тар хуккуп кыран тарнян тавар бяган жахеттыкын воланиду ойдалаготтыкын эгжен бяган жаити жаотыкын таракам эйду омун ял ярангала ашал эйду чакып кырар хурул нюмур доңгала байыңылтан таракам оролньон костюңнар хонто торла таргидала яу нафтов яу депутатын ангымтала тар өрүнчи жөттө омундула омундула тар жогужакла асал хурул нюмур таракамнян тарнем качачылгарар хоо айбигран таралачы жанньоттоок бягын же хежинити жоо жаңагын та куңал беңсевер и тарнян буэйт жанжыр омун ярангала жакапты жор хишичен тал банил канжан тара мунду укчаны жангырар он меринжит көрөр он яу бонмай он эчин куңа бокоддыгын он янмай иручим ика гырар он бай нютларыкында он яв ныккырар ур эйду тарнып кандыл укчан гырар тары чейду аникан хуклар макан бутандон долчи жангырар утарав Пачакартачынта эйду иллатту яватту эйду гургавар отчотту тармау чакнаватту ирав тарав тоңулкату яв нив ожиллоти ижиллотту тар энтил тур балникан хангана жалалотту нанралбу ирав тарав абдул бугоникан тугуни чагдаллоожин катан тарав долдами тарав хабжами тар ношакчалнан чек тарич яр немкаладды Норт ашып гуан нортан ашта немкаватта немкаватта нортан текатын эгдян публикала эгдян зрительдула нёдавыр манроттай тарак очо орус тарак мутинти мутинти высылинтен титал он осиду бигрхатчатын тек тарачоролдарп нянар няятжотты тек хуккучичжота таравдалчидатын текыр хо-хо-я татилгавыр несалгавыр янгавыр хаңан несавнекан хаңанр несалкам татилгавыр тарич орус носаалчарбунана чинкоят ми текыр жонторол бу таңгоотты икал бу икаватты нян би байже чин куңалнин гургаавсиникани аноортонан тилнютун ава тилнүн торар байлан ман центрлай дулаккуламала тар хебжалры хебжаладды байыл тарак гоникон мямон духутун илавутта тала тигынтан долан яримдас нямсимдас тарак бу офисал бисугоника би жормярангону рак общественная организацияла ассоциацияла рак республикалат куркавчырым Тара жормярангону коет мечин муттула тендун мун райондула ондула куламала бирөсөккө высылнеткан хаңангырар маятур ноортантыкан торорар текнян мун райондула байлан центрла хабжалры байыл высыл. Хонто ноҥортон биир туркут тилинен ывытич торар байылнен проект оорив гургавчирив проект хоай бисин таланян куңалнин гургавчирив анализ оорити кояттiji кояттым дигын тонгон ялан поколениал эветтил хаар хоонта социальный культурала хопхупчал иркутчал энтилтен атанялтан тарах биситен хан чин жонкотчоко жонкотчер он тарак чин бодан хуппуттан бодан таңдатын гоникан бесни тасин бес куңани нукчан матчинни дюлла амырла куңа куңа хонтикитан биваттан гончиннян мин туятай гонанни хан гонжира йиңы амырла энтилнютун нукчан матчиннян атанялтун атанин тарнян Жом каттатын бу динни амарла жом катчалатын нян тукчан матчинни тачынан тукука ныкы гурканнан бужан текнан гостеватты выйчыр таракай орус нан текнан дулаккуламалаван центрла говеттым яңытын фестиваль биваттын ангантан ангантан фестиваль биваттын окол хо хо я ангантарах фестиваль нгандрен куңал фестивалитан тала Березовка куңални дамгырар рыгырыммот рыгырыммот ангантан тала ятавыр хэжетавыр икатавыр ятавыр ноңортон нан хэжеңылбутун эсте айч он гоми ай говатты но нордлатан эгден яка баалу эстегават таракмнян би охтоукчан мэттив организатор нюн коню ями эсэс коятта ич конум или он то блок олру гонум народные танцы гоникан фольклорные танцы гоникан нортон и намер ямар ичукатты хэживур мар акака он кын энтилтен хопкуттитин тара хагдел хопкуттитин тар технер хагтар тара хопкутитте куңалду гоника Раажам кытчып гонитин но амырла тавыр оаллан один лауреат алоодитаннян тара хонтыч ичишнит хон текнан хо чорус декабрлан бисин тавыр уилан декабр бисин эктен яқақ российский яқақ хэбжекачак эктен бисин тавыр эйту оңон мерел бисел иныңатын гоникат тала таракам тара иныңго мунда тулаккуламалаван эктен яқақ концерт бисин таланян юкагирский хэжавканитан охол местный хореограф коятникан он хэжават татиутын ханганритан юкагирский сценическую гоникан тарах эйду кояттуку результат гургавчи жанчавын адивдан гунung Жортысыча жормер дилан жормер илилан анганна бу ыктем мероприятие оривун ыктем хаптика жеква прятовый праздник аймултан эринникан он мерил бу мутнил бу каламаяна индигир кала жолаттил бу и таракам мунтики эксперты хыллан хаситын Тулманбай Тарак Робби Константин Васильевич, Акимова Валентина Семеновна, Хабровская Светлана Павловна, Винокурова Ульяна Алексеевна. Тара хыллаттитен тара экспертал науртан тарахамнян хоай семинару оривон укчан тала семинарла би хожгас черю хореографыл яка художникыл культурологыл хопкутчаттил иргичимге жола тала гургавчирил бу школалдула хопкучакалдула гургавчирил бу культурали или гоникан тарал бу байыл бу эриндрив тарак семинарла тарахам яңсеретен ментеки хореограф муну яда эринни гөн. Кояттарын гонам хутатива аганно чашашыр гонам би ихунду ичуканжир гонам онда хэжэв хупкутчичишир ичуканжир он хэжэв хэжэн май гоникат таргам хо чабжалритан тан дунамритан амчал тан дунгонитан ях таканагжаналааричавусан чекитту тар татил бичукааттитан он ирочен иргичон онян май гоникан он бин май тар и тар юкогирскую улбити Валентина Семеновна Акимова тарагамарда адида анган бисиди анган жооранган ялтанчалан анретен татылбу тар синическую улбу ай ай тачын гуркаан тукунганаттан Эникан халиҥ чартаракай улгиминикан коятникан тарак ырылдарып чек хоч. Октябрина Руслановна хибэйс алчымгал үтэтнэн биһэнни көл. Инга. Аха, күчкөрөптүкү тала домгале бибетникен оролнюн бибетникен теми мен төремиде ипкатанни. Инга. Нян икэмгэ биһэнни. Инга. Икэмгэ биһэнни. Ним калан таумнас. Инга, ним калан. Ана нян хэжелен би. Инга. Нурганикен хэжел. Нурганик. Тар идукам чихин тутар нурганикен хэже ике. Би домгала иркипчебисем. Домгала тар нем карбок ченеддев кыркы бутачым бяңын жехеркene нем канжы жаанят амырла энмон дарыгыр нем канжы жаанятын рхишичен рыгыр жола оремри жур хуклашын жилникан бяңын жау бисниго янго туuni да бидан энинтике го тек нем канжы лин о нем канжы жаангыран Оя нем кам нем кангыра аммо да нем кагыран энми нем канжаган нем карбу дара нем ong minu нем канжи жанжин амарла тимен годе чекама нем калли тарау гонжин нong гонжин я карабину хен мачу моли киттики моллассисын арабину асамна тимин нян бу мялра жер хен ма четеке ват моли ват эйдуан дан гон энтукун хонгдан десэн гоника тарнан хирсечен нанго арабину ngай молерисэн тек нем канжи тара ум энми нем канжаван эрикинже нем кам адивдейныңыл канжымы хирсечен хирсечен арыгыр арыгыр нем кангаран домгаламми домгалам э домгудук тар яла утандыке эмми поселокла байлан атат кеңин гырарым аталай бинаваттым ата атаунан иргут жолаласы жоттуннуңун ата кучкыган бисин тарнан ируку вертолет камырко тауканжин часка булусалкам колунка чебижин хоксемакам чайы эйду улрувейду ритчебижин тауканжин тар нян таглигонжин тар тагрижи укчанни он бижерсе ажерсе эйду укчанноттум он бал биттигун илан улгава читчаур яччаур таргамардадуннан атау икажиллаттун миндуня тар икажыним тарнан чера чайыңе колнякан тар булусулан коникан бида ногонен тагытникан тара тара илавотта инюнноттым хабжанюгонжин илавотта явотта укчанжин ноңунда тар ян таравотта мин укчанчав эйду икажиллаттun таракамнян хоочабжаваттым аласаджоттам амрыкорыгыртачин укчан маткараннерчин натар няяджоткан хиргачымарыгыр тачин икатгыран тар тарау тарау рыгыр жонгчаватта нян он эрэн муу икатгыран жола хангана жоттын икатгыран яволныкад ми икаджин тар тара рыгырнаан чындалаан бисуккусуора асаткарняна жодоолен тар яу ира иддып яддып ханганаддып жотладдып гоникан тара тачин тарах икар бар няялбо ялбо хиргачем тарейду толчижаачау тар кучгаруптуки нян хэжау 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 кучгаруптуки да гоеру тарау хэжау рыгыр чакаббот яват эр асала атикар атанилбун нян эр кучгын клуб бисин мундула бирөрөккөла тала нян тек дискотека гуат тарахам домр вечер оттаха гонжер гон контыч тала чакабнават хорожон жерей доохун чиникан атикар атикар тала нян Хэдьидьу дьэрэйду дьаанжыр эйду тар клуб долин талан буунан куҥалтыгыт никан коечи жаан гырар оҥорботун Орол чамҥа тар иракка праздник бисни иракка иның бисни рыгыр яка ангам танган нада рыгыр эйдулен хэжагыр тарах эйду бунян куңал ногутлатан анчундаатан элер жур буда хэжат кырар утар. Тек нестелдук бихагу тарбачен хингижин нёрир. Хайжав нёрир. Хэжав хэжав ай инга бис тор Березовкала бис тар Кунгурсова Лена Ивановна, Балаганчик Федор Васильевич нян тег студентал тег бидде тор ни Нестерова Лариса студентка. Ыктен ыктен хапчыка тег праздник яхолодыгын Березовкала конкурсу охваттып хэжэ. Хоя бай бисил тала байлан тораваттел бис. Тарак Заманова Евгения, Толстова Марина, Зайцева Валентина, да тор Куңал бис еще тар унутта Атыкар бис Тарбукина Елена Иннокентьевна тар хоя какана чин куяттыгыр чин дагыр чадари ватты хан чин торами тора ватты иками ика ватты нана чин чек хоя бой бисикан хадари ватты марнгил бисиката натар хадарер нан хонтала холна жамрыкан онта дагыр чадари ватты норгами норгу ваттен такая айча айч норгу ватты хуркал о антакай айч норгу ватты норгун журтан туне кутуч гастериомнакан сэнала ньотатан хуркар адида тунган ади хуркар ньори жиряктуч норгу жаанривон талаи нангал мочаит норгу ватты нян хонта буйбусикан адарисчиваатты тар тарах унутта гурка инганаддан тарак жам қаттоққа тарак ай ай жам қаттоқ эсте чин яр мэр культура жавотта айч